Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awe, dodo pasedding. Tabarakallazi biyadihil mulk. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Mengawali ceramah Isra Mi'raj kita malam hari ini, saya mengajak kepada seluruh yang hadir untuk kita bersama-sama membaca Suratul Fatihah dengan niat semoga berkah Isra Mi'raj ini Masjid Besar Takwa Bonto-Bonto akan segera selesai. Dan semoga harapannya Pak Camat, anak-anak kita yang akan ikut MTQ, insya Allah akan juara. Amin. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Camat Kecamatan Ma'rang, yang alhamdulillah kita sudah dengarkan sama-sama tadi sambutannya. Begitu pula hadir di tengah-tengah kita Pak KUA, Pak Babinsa, mungkin mewakili dari Koramil, serta khususnya Ketua Pengurus Masjid dan seluruh jemaah, dan yang tak kalah spesial, ibu-ibu Majelis Taklim yang hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah. Ustaz Ansar membatasi ceramah hikmah Isra Mi'raj. Langsung saya bahaskan ki hikmah di balik perintah melaksanakan salat. Supaya diissengi aga memeng ro barakka'na sumpajangnge. Kalau azan dikumandangkan orang ribut bicara, itu nasaba de' naissengi barakka'na bangnge. Narekko majjennengi tauwe namaccarita mupa, itu karena dia tidak tahu berkahnya Isra Mi'raj. Kalau salat mereka masih malas-malas, itu nasaba de'na berterima kasih ri Puang Allah Ta'ala. Apa maknanya dari semua ini? Saya akan kupas dari satu hadis dengan hadis yang lainnya. Pak Ibu, perintahna Puang Allah Ta'ala lebih dari satu. Melaksanakan haji juga perintahnya Allah. Tapi de'na wajib bagi mereka yang tidak mampu. Puasa Ramadan juga wajib. Tapi de'ma nawajib lokka ri tau malasae, ada fidyah namanya. Zakat wajib. Tapi de'ma nawajib lokka di tau mapeddi ede. Tapi salat, orang kaya, orang miskin, wajib atau tidak? Jawab ido. Wajib atau tidak? Pejabat, bukan pejabat, wajib atau tidak? Nakenna manengngi. Orang sehat, orang sakit, wajib atau tidak? Sama. Apa pertanyaan dan hikmahnya? Inilah yang akan dikupas. Mudah-mudahan bisa selesai sebelum jam 2 subuh. Akhirnya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka salat dipatarimangi Nabitta langsung ditiwi melalui peristiwa Isra Mi'raj. Tegai barakka'na monro Isra Mi'raj ede? Pertama, ada pada saat azan dikumandangkan. Sebelum saya bahas hadisnya, ibu-ibu dulu bagus ditanya. Nakko mabbangi masigi ede maccaritaki atau de? Itu karena de'pa diissengi barakka'na bang ede. Azan, makkedai Nabitta dalam kitab Riyadus Salihin, bab tentang kemuliaan mendengarkan azan. Aga naseng Nabitta, "Man kana hina yasma'ul muazzin." Siapa yang mendengarkan azan dikumandangkan di masjid, lalu mulutnya ia tutup sampai dia menjawab azan yang dikumandangkan di masjid, apa jawabannya dalam hadis riwayat Imam Muslim ini? Man yasma'ul muazzin, siapa yang dengarkan azan dikumandangkan, qala, lalu dia menjawab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabban wa bi Muhammadir rasulan wa bil islami dinan." Apa bonusnya dari Allah, dari hadis Nabi ini? "Gufira lahu min dzunubihi," maka dihapuslah seluruh dosa-dosa yang pernah ia lakukan. Maga, makkutana dedi maneng engka masigi ede. Iga koe de' namaega dosana. Coba gare, akkai jaritta naditai. De' namaega dosata, iga. Tidak ada orang yang berani makkeda de' namaega dosana. Karena seandainya napitangi dosata Puang Allah Ta'ala yang pernah dilakukan saat kecil dulu, pada saat SMP, SMA, namitau maneng itu saking egana dosata. Decenna Puang Allah Ta'ala narengi barakka sempajang sebelum salat, pintu penghapus dosa ada pada saat azan dikumandangkan. Alhamdulillah. Magai, tanaro asenna barakka. Iga lo mate ti dosana. Kalau azan dikumandangkan, seorang suami tanya istri, "Ummi, Ummi, paja-pajaini du to menontongnge, Ummi." Jawab azan, siapa tahu tidak mi didengar sebentar azan waktu salat berikutnya. Pekkalima mi tu mabbatta ri masigi, pekkalima mi. Subuh, duhur. Narekko mabbangi lohoro, sukkuruki. Mudah-mudahan itu bukan azan terakhir. Mudah-mudahan masih dapatki asar. Kalau didengar azan, maka jawab kembali. Mudah-mudahan dirapi mupi mangaribi, isya, subuh, dan seterusnya. Dan ternyata sudah diteliti pergerakan waktu di dunia. Setiap detik bumi ini terdengarkan suara azan. Agaro barakka'na, ternyata suara azan itu ingin mengatakan kepada kita semua, "Cakkaki dosamu." Detik demi detik suara azan dikumandangkan di bumi ini. Jadi nakko engka to maccarita nakko mabbangi, berarti de' naisseng barakka'na tu bangngede. Alhamdulillah. Sikonaro kapang Pak Camat, di? Sikonaro? Oh, tambai pi. Ibu, tambai pi. Ah, tambai si. Yang kedua, hikmah dari Isra Mi'raj. Pada saat azan dikumandangkan, pada lokka maneng itu majjenneng. Ada orang berwudu sebelum azan dan orang berwudu setelah azan dikumandangkan. Tapi narekko engka tau majjenneng namicawa-cawai majjenneng, apalagi bicara, berarti tau de' naissengi barakka'na jennengnge yatu. Aga barakka'na jennengngede dijelaskan oleh Nabi dalam hadis riwayat Imam Muslim. Aga narodo na barakka'na, makkeddai Nabitta, "Man kana hina yasma'ul muazzin, man tawadda fa ahsanal wudu." Niga-niga tau majjenneng dan pada saat berwudu menyempurnakan caranya berwudu. Garis bawahi, menyempurnakan cara berwudu. Pa engka tau majjenneng, de' namadeceng jennenna, alias berwudu seperti orang yang belajar berwudu. Apa yang diperoleh oleh orang yang berwudu dengan sempurna? Kharajat khati'atu, maka berguguranlah seluruh dosa-dosa yang pernah ia perbuat. Hatta takhruju min tahti adfariha, walaupun dosa-dosa itu berada di bawah kuku, baik itu kuku tangan ataupun kuku kaki, saking barakka'na tu diasengnge jenneng. Mompoi pakkutanae, ibu-ibu, bagaimana berwudu yang dituntun oleh Allah dalam Al-Quran? Dijawab dalam surah Al-Maidah ayat 6. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iza kuntum ila shalah," narekko eloki massumpajang, maka majjennenni. Bagaimana caranya berwudu? "Faghsilu wujuhakum." Bissai rupammu, tania diricaki bawang rupae. Fikihnya mengajarkan, narekko majjennengngi Bapak Ibu, kitimpai songko'ta, kipaenre'i, nappani mala wae madeceng, dua telapak tangan diambilkan air, disempurnakan, diusap dengan baik pada wajah yang kita miliki. Nah, sekarang, tegai monro barakka'na pa nakko majjennengngi? Dijelaskan oleh Nabi dalam hadis riwayat Imam Muslim lagi. Makkeda Nabitta, "Man tawadda'a," siapa yang berwudu, "kharajat khati'atu min wajhi," maka ri wettunna denre majjenneng, nabissai rupanna, maka berguguranlah dosa-dosa yang bersumber dari wajah. Nah, sekarang, yang mana sumber dosa di wajah? Ada dua tempat sumber dosa yang berada di wajah. Yang pertama, matatta. Yang kedua, timutta. Nah, laki-laki, idi uranede banyak dosa bersumber dari kedua matatta tu. Nadhara bi aini, karena tatapan matanya laki-laki, namaega sise dosa naruntu. Maka dijelaskan dalam kitab yang lain, narekko urane mate, yang pertama kali hancur adalah matanna. Magi naulle matanna urane pertama kali hancur? Nasaba liwe egana dosana gara-gara matanna. Kenapa bisa? Makkotosi urane. De'na namisseng nakokkoe. Iyatu lasana urane de, Bu. Halo. Lasana urane ko di matanna. Aga maksudna, Ustaz? Laki-laki umumnya, tapi de' mana kenapa camat si bak ketua e. Pakkua painge de' tomma tau e. Umumnya laki-laki matanna narekko mitai anu macantik-cantik, apalagi seksi-seksi, iyaro matanna tabbujillai. Kira-kira kutesi dolo Pak Ketua Pembangunan. Kira-kira nako mitaki gadis cantik, na maliwa cantikna, nakaitangi cedde romai putih-putih, de' na menre matatta, Pak Ketua. Naseng Pak Ketua, rahasia. Makkotosi urane. Engka jemaah makkedda, "Bagaimana dengan Ustaz Ansar?" Sipadami. Semua laki-laki sama kok rahasianya. Baba. Halo. Baba, itaka dolo, Baba. Kira-kira idi nako mitaki makkunrai macantik, na seksi-seksi, de'na na menre kanyitta? Aro na menre mupa. Makkotosi, ha. Jangan mi ada dusta di antara kita, guys. Pakintaki. Kalau perempuan sumber dosanya bukan di matanya. Tega tosi. Menneki do, tegai. Narekko makkunrai mate, yang pertama kali hancur Tania tosi matata, Bu, timutta. Makko tosi ya makkunraie, engka metto kasi naliwe nenna'na timunna. De nalo sennang, namoto tinro mannoko-noko to. De magaga koe pakro. Ulangi, de magaga. Do teppe. Noleng kali sekkanna koe. Jasa dicaiki lakkaita, Budi. Pinra-pinra ro timutta. Jasa ngicaiki. Ustaz, magi wa nako sai dicaiki lakkaiye? Ya turane de, Bu, nako sai dicaiki, magatti matoa. Jadi nako engka ke urane sai magatti matoa, berarti sai dicaiki tu di benenna. Amaseangi lakkaita, amaseangi lakkaita. Aga? Ita mani tanjana lakkaita, kamase-masena maneng diita kasi. Engkana mappakkohe. Bara pura dicaiki si denre. Lanjut. Ayatna naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa aidiyakum ilal marafiq." Bissai dua jarimu, anggenna narapi sikkuta. Fikihnya mengajarkan tiga jari di atas siku mesti sempurna. Aja tosi di majjenneng, naribale'i makkedda pole di sikkuta anno di jaritta. Iyanaro jennenna anak TK e. Dek magaga koe to? Halo, dek magaga? Jadi nakko majennengki, kipadecengi. Aga naseng Nabitta ri wettunna dibissai dua jarie? Fa iza ghasala yadhu, ri wettunna dibissai dua jaritta, kharajat yadahu min, kharajat khataya min, maka keluarlah dosa-dosa. Kharajat yadahu khataya, maka keluarlah seluruh dosa-dosa yang pernah diperbuat oleh kedua tangan. Mungkin dulu pernah berbuat dosa. Igala missengi. Wettutta rumai malolo, puraki kapang mala pao. Na dedi mennu di punnana pao. Contoh. Ya, wala toro pelajaran di aleku. Igala misseng wettuku sikola di Mangkoso, pangka gurukku di munri. Wase de'i, makanya kena tega iyai Pak Imam. Ternyata engka di munri. Igala missengi, wettuku ro di Mangkoso, jangan sampai puraka romai mala aga-aga na dekku millau tulung. Decenna nengka jenneng, dengan berwudu akan menghapus dosa-dosa. Ibu-ibu, igala missengi, jangan sampai romai riolo puraki pabbotting sedde bolata, namallalingi daging, deni mennu-mennu. Igala missengi, wettunna mauli, ammala embere dede napongi panitiae, contoh. Tapi jadi tersinggung pada gakko ko minrange. Padecengi nero. Wamsahu biru'usikum. Basuhlah sebagian dari kepala. Makkedai ulama fikih, imam mazhab, boleh semuanya, boleh sedikit, degaga masalah yaro. Tapi selanjutnya ayatnya, "Wa arjulakum ilal ka'bain," cuci kedua kaki sampai mata kaki, sempurnanya tiga jari di atas mata kaki. Mompoi pakkutanae, pangkato tu majjenneng, de naisseng bedakangngi jenneng atau cuci kaki. Tegaero bedana majjenneng siba cuci kaki? Orang cuci kaki kupraktekkangngi. Malai wae timba, timba nalisi alekki wae, nappa nanaricaki ajena, nappa nagoso ajena pakkohe. Contoh, bayangkanni di munri. Itu cuci kaki. Yang berwudu ini seharusnya tuntunannya diakkai cedde ajeta, nappa nasela-selana ajeta dipadecengi cakka'na, dipadecengi cakka'na di antara sela-sela kaki. Pole si anak mudae majjenneng ri masigi ede. Carana nakka to majena, tapi napakkomi ajena he. Aro? Padecengi niro. Padecengi. Bagaimana penjelasannya dari Nabi pada saat dicuci kaki? Fa iza ghasala rijlain, ri wettunna dijenneng duai ajeta, kharajat khataya, maka keluarlah dosa-dosa yang pernah diperbuat oleh kedua kaki ini. Igala missengi wettutta romai malolo anak muda, biasaki lokka menonton elettong, caddoleng-doleng. De' magaga koe? Pak Ketua, de' magaga? Pak Camat, de' madi? De'na makkokkoe, riolomi. Makkokkoe de'na. Nah, sekarang disambung lagi di sini. Orang yang sudah berwudu dengan sempurna, yakhruju naqiyan minas dzunubi, maka keluarlah seluruh dosa-dosa dari tubuhnya yang pernah dia perbuat. Terima kasih, eh Puang. Ternyata baraka'na Isra Mi'raj ede, engka ketu di jenneng ede. Subhanallah. Dua niro kubahas, de'pa narapi sumpajangnge, de'pa. Sekarang sudah jam 9. Kubici denre Pak Ketua, makkeda mai taegana kapang nako setengah jam Pak Ketua di, naseng cocok ni setengah jam. Jadi sikona pale di. Tambai pi. Idi mani bawa, guys. Tambai cedde. Ai tambai. Kuparapi cina tentang sambutatta membangun masigi. Yang ketiga, barakka'na Isra Mi'raj ede engkai wettunna jokkaki pole ri bolata lokka ri masigi ede. Manengka, Ustaz? Eloki mitai rahasiana. Maega-egani tau kukkutanai orang lumpuh. Makkutanaka Pak Camat kepada orang yang lumpuh. Wettutta biasa sehat, jokka muki lokka di masigi ede. Nase jarang, Ustaz. Nako kebetulan jarang. Tapi engka mutoma kasi memang rajin. Sisenna makkedaka, sekarang sudah lumpuh. Eloki lokka di masigi ede. Nappani matterri. Naseng elo ladde ka, Ustaz, lokka di masigi ede. Tapi makkedaka, eloni maga na lumpuni. Naseng iya narodo, Ustaz. Jadi keda manikka, kasihan delo. Nappa elo lokka di masigi nako lumpui. Wettunna sehat de' naelo. Pole matu tu lumpue, pole matu. De' nana makkokkoe. Tapi tajenni, tajenni. Diasengnge lasa makkokkoe, de, ya Allah. Bagaimana perjalanan dari rumah ke masjid supaya masesse kaleki nakko de' dipajokka memeng ajeta? Makkedai Nabitta dalam hadis riwayat Bukhari Muslim, langkah kaki dari rumah ke masjid, maka setiap langkah menghapus dosa-dosa. Langkah berikutnya meninggikan derajat, mengangkat derajat, nanapadecengi posisita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Yang terakhir, poin keempat. Tegai monro. Nakko makkutanaka di jamaae, Bu, Pak, elo manengngi mello wija-wijatta. Kira-kira mauki semua anak-anakta baik? Baik dalam artian mello jama-jamanna, matanre sikolana, madeceng sumpajanna, na de' tona madoraka lokka di tomatoae, elo manekki. Pertanyaan berikutnya, Bu, eloki mega dalle'ta? Elo manengngi mega dalle'ta? Elo maneng tu, elo maneng. Agona, elo ka, Puang. Tegai monro barakka'na yang keempat, engkai monro tudang-tudang ri lalenna masigi ede mattajeng wettu sumpajang. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Aga naseng Nabitta, orang yang duduk di masjid menunggu waktu salat. Pada denre ro, kan mega denre monro tudang. Tidak pulang dari maghrib sampai menunggu waktu isya, lalu ikut lagi Isra Mi'raj. Maka sepanjang waktu duduk-duduk di masjid, malaikat doakan ki. Aga naseng malaikat ede? Malaikat berdoa, "Allahumma ghfir lahu." Artinya, "Eh Puang, ampunilah dosanya hambamu yang ada di dalam masjid menunggu waktu salat, ya Allah." Makkibali Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Wahai malaikat, Hambaku tadi sudah menjawab azan, maka kuampuni ni dosana. Satu pintu sudah diampuni. Eh, malaikat, sebelum tadi masuk di masjid, malaikat, majjennengi saliweng malaikat, cakkani dosana. Dua pintu sudah dilalui. Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat." Dia berjalan dari rumah ke masjid, cakka toni tu dosana malaikat. Na makkedani malaikat ede, narekko macakkani pae dosana iya tata Puang Allah Ta'ala, maka makkedasi doana, "Allahummarhamhu." Eh Puang, barakkaki ehe maneng kai ri lalenna masigi ede. Apa artinya barakka? Secara umum barakkana dan secara khusus mappakkue artina. Tabe, artina mabbarakka, tau maega doi'na, na elo napattama doi'na tama ri masigi ede, iyanatu tau mabbarakka. Halo? Halo? Narekko tau maega doi'na, napattamai doi'na di masigi ede, iyanatu tau mabbarakka. Elo diaga doi'ta? Elo diaga? Coba ni, coba ni. Namo to tu mega doi'ta mate tommaki. Betul tidak? Mega doi'ta mate tommaki. Nah, pertanyaannya adalah, aga ditiwi lokka di kuburang ede, nakko mega doi'ta, aga ditiwi? Ditiwi doi'ta? Siaga ditiwi? Mennuni siaga ditiwi? De'pa kungka mita tau maega doi'na mate, natiwi doi'na mato 1000 rupiah. Yang ada, sesse kalemi matu di kuburang ede, narekko puraki nareng Puang Allah Ta'ala doi mega, dibangungi bolana, na de dipattama doi'ta ri bolana. Man bana masjidan, iyanaro namakkeda Puang Nabitta, siapa yang membangun masjid, banal bait, banal jannati, maka dibangunkan surga di lalenna kuburanna. Eloki ro dibangunkan. Eloki. Ero senna manenni timunna. Eloki dibangunkan di masjid. Oh. Kalau banyak harta na dipassui doi'ta di masigi ede, iyanatu matu mengalir pahala narekko mateki. Itulah doanya malaikat, "Eh Puang, ini semua yang duduk di masjid tau mega maneng doi'na Puang, timpakangi atinna, timpakangi pikiranna, supaya meddingi napikkiri, makkeda nakko matei pahala yang tidak akan pernah berhenti mengalir adalah uang yang dimasukkan di masjid Allah." Alhamdulillah. Yang kedua, pakkebettuangengi. Kalau yang menunggu waktu salat, tiga anak tidak ada pekerjaannya anaknya. Kalau tiga anaknya tidak ada pekerjaannya anaknya, maka doa malaikat itu berkata, "Eh Puang, tellu kasi anakna iya tottama e di masigi e mattaja wettu sumpajang, timpakangi dalle anakna Puang, bara mello-mello maneng to jama-jamanna anakna Puang." Aro? Narekko anak muda de'ga jama-jamanna, menunggu waktu salat di masjid, rahasia maneng anak muda kupawake tentang gampangnya dunia didapat melalui waktu salat. Maka nakko tau de'gaga jama-jamanna mattaja wettu sumpajang, maka makkebettuangengi doana malaika ede aga naseng, "Eh Puang, iye lapung anak muda Puang kasi e de'pa gaga jama-jamanna, timpakangi jama-jama Puang, nasaba engkai monro di masigi mattaja wettu sumpajang, maka timpakangi Puang, insya Allah barakka'na doa malaikat, maka insya Allah tajangi tu linoe." Tabe Ibu, akhirnya saya kunci pertanyaannya. Puraki mita tau matoa marajing lokka ri masigi ede, na wija-wijanna engka de'na madeceng. Kuulangi pakkutanae. Pernahkah Ibu melihat orang tua yang rajin berada di masjid, anak-anakna de'na madeceng? Puraki? Mennunni nako puraki mita. Yang banyak terjadi, tiga anak, de'na madeceng biasa jama-jamanna anak e, de nasaba magai tau matoanna de matona elo lokka tudang-tudang di masigi ede. Ko itu rahasiae. Tega moro rahasiae? Doana malaika e lokka di anak ede, narekko rajingi mattaja wettu sumpajang. Alhamdulillah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makkeddai pasenna sumpajangngede. Iga elo malomo linona, niga elo salama ri lino, salama di kuburanna, padecengi sumpajatta. Itulah hikmahnya kenapa salat. Narekko de diulle tettong, tudakki. De diulle tudang, tinroki. De diulle tinro, atitta mani dipassumpajang. Nasaba magai, seolah-olah Puang Allah Ta'ala makkedda, "E atakku, engkau lahir di dunia dulu dalam keadaan bersih, bara lisuko mai di pammasena paimeng Puammu, macakka tono, de gaga dosa-dosa mutiwi." Iyanatu barakka'na Isra Mi'raj ede, parenta salat, hakikatnya hadiah untuk keberkahan hidup. De di maitta tuo, cina nampe'mi, dan itu pulalah sebabnya nakko lokaki di tana marajae. Perhatikan nih, ibu-ibu di belakang, kisah nyata ini kupawakki. Nakko engkaki di tana marajae, iyaro pabbalu ede maega pangellinna, tapi azan dikumandangkan di Masjidil Haram, azan dikumandangkan di Masjid Nabawi. Pertanyaannya, nalayaniki pabbalu e? Jujurki kompak jawab. Nakko engkaki di tana marajae, 10 antri pangelli, tapi begitu azan Masjidil Haram, begitu azan Masjid Nabawi, nalayaniki pabbalu e? Akkeda bawa tu, "Khalas, khalas, khalas, khalas. Salat, salat, salat." Nasaba naissengi barakka'na, makkeda iya linoe engka ko tu di sumpajang ede. Iyanatu saba'na di Mekka, nasaba naissengi tau barakka'na tu sumpajang ede, begitu azan, wilai, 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 cinappi. Idi tosi hada. Halo. Idi tosi hada. Bagaimana, guys? Jawab dulu, guys. Bagaimana idi? Pakkoga la malomo linota. Sumpajangnge dipassia-sia. Ustaz, melo majama-jamaku ya, Ustaz. Tapi belum tentu anakta. Tapi orang yang menjaga salat, jangan ragu, janji Allah, doa malaikat untuk anak-anakta. Itulah rahasia hidup. Mauki mudah hidup, ko itu di sumpajang ede. Eloki malomo linota, ko itu sumpajang ede. Eloki salama lino akhirat, ko maneng itu di sumpajang ede. Alhamdulillah. Inilah yang bisa disampaikan. Nasaba engkana kode makkeda marakko beppai matu ustaz e. Materinya belum selesai. Malampe mupa ro ceramana. Tapi namoto cedde, assala marrapi mua paddissengenna. Insya Allah. Ceramah ini, 1 menit lagi baru saya tutup dengan doa. Ceramah ini, Bapak Ibu, Pak Camat khususnya, nanti bisa dinonton di YouTube. Silahkan ketik namanya Ansar Taufik Official. Nadita toi tanja-tanjata matu di YouTube. 20 tahun yang akan datang, cucu akan melihat. Oh, begini paling suasananya masjid, ramainya orang Isra Mi'raj, ri wettunna dibangun masigi ede. Alhamdulillah. Begitu nonton di YouTube, kamega siseng tu ceramahna Ustaz Ansar Ketudu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe kigang. Supaya mabbarakkai. Apa namanya? Ansar Taufik Official. Saya akan berikan nanti tema Hikmah Isra Mi'raj Masjid Besar At-Taqwa Semarang, insya Allah. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma iyyaka na'budu ya Allah ya Rahman. Di tempat ini kami bermunajat berdoa kepadamu ya Allah. Jadikan hambamu hamba yang selalu istiqamah untuk menjalankan perintah salatmu ya Allah. Ya Allah, hambamu ini adalah hamba yang penuh dengan dosa. Maka dengan Engkau menurunkan perintah salat, ternyata di balik perintah itu adalah kasih sayangmu supaya kami senantiasa membersihkan diri dari dosa-dosa yang kami lakukan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.